Hi CC le CB hi a leng ah hin fak tuk, ramleng nih hin an thei tawn lo le chiat te an ti le si. A chungah cun ral an tu ti peng ko. Atu zong anmah le anmah cu hika ram chungah cu i chawn a um peng ko. An i tu lai lo. An i kap lai lo tiin ka ruah ko kei cu. Minung daw an si ve cu. Khi a leng ummi raltu bal lomi tu nih khan a Hakha e, a Falam e, a Mindat e, Tidim e an ti a si, a chung i raltu mi cu ai tu ti peng lamang timi cu nan theih ko mi cu. Khi i huatnak um lo e. Kei cu ka hua hna lo. Zeicah a si cun hi kan nau le kan fale hei zoh hna u law. Kum li nga cu thil a cang sual lai ti ka phan mi cu CC le CB ral an do ṭi hei ti pawl le vei pawl a lang mi kha a dik lo mi si. Cheukhat nih online sungah CC le CB hna ral kan tuk ṭi peng ko, kan do ṭi peng ko ti online sung an chim an phuan mi kha a lih. Cu ṭin in 2022, 2022 si 2023 tiang lawngah khan a voikhat hnih CB chungtel, CB timi official le an dir hlan ah raltuk ṭi CC a um. Asinain cu hnu in cun kahdohnak um ṭi, a um, CC le CB ral do ṭi timi a um lo.